Bahula bait nan dulan bosh andoliti katim kinol. Ncha ukwen tinianu wopo fiar. Passage dinika que djejum papo tiniana andolitian doti Romains chapitre 10 verset 17. Non babu badi la foi vient de ce qu'on entend. Donc thème di utupinchawi. Ufiar paji pawona chukoi nyanga sinkung. Kukoi nyanga sinkung wona du tupi Kristo. De Kakalesh. Romains chapitre 10 verset 17. Opisanaji pufiar paji pawona chukoi nyanga sinkung. Kukoi nyanga sinkung wona du tupi Kristo. Bahula bait nan yawe not kabuka atakun awulu nandoli tiun ulef nura ke ulef wo lolan ashwona ngambang sum. Opisanadu 1 Corinthiens chapitre 12 verset 12. De Kakalesh. Ulef wo lolan ashwona ngambang sum. Paulo a dit qu'à 2 Romains chapitre 12 verset 4, on ulef lolan on soumis na iko empati. Que comme tu besi ishi patch iko jangi lamp. Le Kakalesh. On ulef lolan on soumis na iko empati. Que comme tu besi ishi patch iko jangi lamp. Bahula bait nan ulempu ibat ijangi do banyanga fiar wo wek papu fiar ibati numa na makan apekesh mabanyamba sumbanji bawina wahang baji banunki keshka tika faki ngisinkunki ukai koi teb ying helung kajukada. Paulo ajunaji pufiar paji pawona chukoi nyanga singung. Kuwewe shanga ngal pujuka nuntiba. Paulo awoti jakun kenyang imeng kumfa penak notakal ajibi woti putinian ukoi taka kume pelatarani taka ushalunul ujubu woti taka adolongoint atafiara tafi taka nyamunti afiari taka kaudna shibati ankanga jubo kakumfa penak notakal tiputinian ukoi pot mnkaju ubinyu ukana bière que me plataran pot o chalunul o jubuoti pot adolongo inskak atafiara tafi pot nyamunti afiar pot kaut na shibati ulonkak nyinti menki mfa pnak notakal ajibuoti putinian ukoi bat que me plataran kanura que me kawut ki bat ushalunul ujubuoti bat adolongoint atafiara tafi bat nyint minti afiar bat kaut na shibati nyat kak imenki ajibi duka tipu tinian ukoi bint que me plataran kanura ki bint kawin an yukung na onga yuki awon chof kume awon poro kume awon koker de bajambaji ushalunul ujubu woti bint adolongoint
ata fiar ata fi bint. Nyat munti an il ka fiar na shibati. Chiki ulkak. Ukowe janga sink mfa pnak no takal wo bint. Paulo ji pu fiar pa di pawona tu koi nyanga sinkun. Nyangi menki mfa pnak no takal aji buo tiputini anu koi ngensai ba pena ba murum kume plateran baka. Ushalunul uji buo ti ngensai ba pena ba murum. Adolonguint atafi aratafi ngensai ba pena ba murum. Nyamonti afiar ngensai ba pena ba murum kawud na shibati. Nombabu uji, la foi vient de ce qu'on entend. Qu'est-ce que tu entends souvent? Et quel est le sujet de tes conversations? Ukotemuntun wi Paulo ajakun wo ku ukowinyanga sinkun wo no du tupi Kristo. Ti Paulo ayuj bariston na bangalum po bariston ayuj bakambega bi bawon ka jej papu fiar. Paulo ajiti ukowinyang awon ka sink papu fiara na shibati du tupi Kristo so dulu jang wona. Baula baitinan. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi banya bawonti idola de ibanyamba jun ngus. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi bapena. Pu fiar na shibati panji pawona du utupi ba murum. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi ba neja ngensai kume ngensai. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi ba doda yamu. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi umundui kume du utupi ba me biki umundu. Pu fiar na shibati panji pawona du tupi ba nohun. Ukanking tukngulong nguo kawati bat tinga kawut ka sink nga. Obanyamba nyoging bahopa terung tup ngampati na utupi Kristo na chini lo baka kutoka sink baka. Iwi mbatsarung utupi wonka sink wi Kristo wa chany. Utupi nji wonka sink wi Kristo wa chany. Mutup munura nga halu ninjang wonka sink ngonga wonu ndu utupi Kristo. Nga namina na shibati ya dowi. Na shibati ya do wundi. Na shibati ya jeba na she. Na shibati ya ula she ulemp. Na shibati ya alesha hara she abota sinka. Adola kaka kabuk jiba binga do parakel. Upisa na du Genèse chapitre 30 verset 22. Mutup nga nami na ngi. Nga won kadoka yakabi ti koyi non met. Ka tit pu fiar dung hash ninja. Kabot ka tit milagre ti ngabida nginon. Iya hinga janga sinkak. Iwoko iye inke demani Kristo. Iwonu du tupi Kristo. Bayeh basumi. Bike baje bayeh ngensai. Bukundi kayeh banyamba jen. Bikimon kayeh kanura kingelef ni bat. Yeh yang inji tit pu fiar. Ngot katilma. Pu fiar paji pawona tu
ukowinyanga 5. Paulo a dit, d'où 1 Corinthiens chapitre 6, verset 12. Balomba ji baji, nji de hina kado ikobesi. Ikobesi ishuo inura panya. Balomba baji, de 5 kwa nyingalong, ibacho enan. De 5 ikobesi. Mati, Paula Jakun, ikobesi inura panyang. Ngutungi ngajang 5. Ngusumtinga nganji ngachilmanga. Ngajinga ya kabi. Kaya kabi. Ngulontinga ngajinga ya kado dem. Kado tulish ngshal ngi balong. Utup. Wil kado nyango ti begabu nura. Akagdu begabu utan. Kame awon du butan akakti bunura. Bahula baetnan. Uko nyango ka 5 papufiara na shibati du tupi Kristu so du jangu wana. Utkatin moa. D'où 1 Timothée chapitre 1 verset 4 upisa naji jaka na baka bawut kabika duka tingutup ngawo manjonan najibi munshini mayenkirung ngutup munt ngaji ngatiti belatar tany kaduk pudo ukoina shibati angalung unjangu dola nati pofia Kristu. Msingi, iko ngus, iko ipushini, ubiblia upisi, aji, utup nganji ngatipu fiar. Nutkatoka nora nlefingi nukaloka pire de ron tempo dieba kriol bajamba di, ti ngutup ngamunten. Ngutup ngipu pushini, kume ngus, nga titi belatar, tu pusopi nun. Pungom, tu pusopi nun. Ugot, tu pusopi nun. Bupokar, tu pusopi nun. Pudebater ngotro, tu pusopi nun. Mangay nga chunkun pa nfiar na shibati, kume pu fiar pe nun pa dem. Hébreux chapitre 12 verset 2 upisa naji na wulan ngutukashti Yesu ahabu shunja bega ngihilna ngfiar. Ula janga do ngilinsa linsi pu fiar te munto. Bahula bayetinan. De beb na shibati pa utupinul. De beb na shibati jibe wanti pujoka nun utupinul. De beb na shibati jibe wulu andoli chun kya kujupu mewa. Na jongo taman. Iko yenga kisingu. Iko yenga kujukun tu utupina shibati. Na jongo tijen. Na jongo taman. Ngabinga tijen. Ngutka dia longa darun. Ngutka dia longa anoronun. Unka ninu kolo yu menki unwatu utupina shibati. Winga ngalumpu me wada. Ntanga sinki. Ki bati nun. Ngobota juk. Ki bati nun. Ika ulempu wek. Na shibati. Chunkun ndoka singu tupino. Chunkun na shibati. Ndoka yaka dondon. Chunkun na shibati. Ndoka juk utupino. Uko yengu jukun. Ngahankwati ngahashingi nun. Kot kachin mawa. Ulu no forsa. Taman ndoka do. Uko yengalo. Funushun ngahash. Funushun ngashal. Idolon ngin ndoka yaka don. Ngia nutika timke Kristo. Amen. Dizna dinye mainoshan. Deje kasi manyambaji. Nashibati ya wana watabuka. Keme oli nashibati. Onsi to ashal ko utupi mwalon kaji azintindir ke. Wopap labon ka nashibati ya lona pati. Ambatu nashin Yesu. Wopap labon ka nashibati ya lona pati. Ambatu nashin Yesu. Kafam